ду шуна. Ас боккъал дехар ду шуьга. И вистхила валлалц пурба дац. Европерчу нохчийн диаспорин векалша йолуш йоцчу Ичкери пачхьалкхан агӀончаша тайп-тайпана ши гулам дӀабаьхьира. Даймахкахь бехачу, дозанал арахьа болчу нохчийн интересаш Ӏалашъяр, пачхьалкх лардар, дуьненан юкъара зӀенаш чӀагӀъяр. Иштта Ӏалашонаш билгалъяьхира съездан куьйгалхоша. Дуьххьарлера гулам вовшахтоьхнарг вара Ичкерин президент хиллачун кӀант Масхадов Анзор. Гулам дӀабаьхьира лахьан беттан 25-чохь, 26-чохь Францехь. Де даьлча Ичкерин арахьарчу Ӏедалан премьер-министр Закаев Ахьмада вовшахтоьхна шолгӀа съезд дӀаяьхьира Брюсселехь. Цхьаболчу декъашхоша дӀахьедора йолуш йоцчу пачхьалкхан агӀончаша шина декъе бекъабелла бохуш. Кеп-кепарчу лидерша вовшахтоьхна къаьсттина гуламаш дӀабахьаро гойтуш хила тарло къаьсттина хилар. Онлайн-форматехь вовшахкхетта а дӀабаьхьначу шина барамехь дакъалецира Украинан Лакхарчу Радин депутаташа, Европарламентан декъашхоша, америкахойн аналитикаша, политологаша, жигархоша, юкъаралхоша. Йолуш йоцу пачхьалкх санна, Ичкери уггар хьалха тӀеэца езарг Украина ю, дӀахьедира Брюсселерчу конференцехь депутато Дунда Олега. Цунна тӀетайра депутат Гончаренко Алексей, Беларусин жигархо Матюшина Галина. Тахана Украинехь мел хуьлуш дерг шеко йоцуш юьхь хир ю Ичкерин маршонан, билгалдаьккхира Госдумин экс-депутато Пономарёв Ильяса. Брюсселехь йоьдучу конференцехь Нохчийчоь йолуш йоцу пачхьалкх хила луучарлахь барт ца хилар дӀахьедира иштта оппозицин Ӏадат боламан лидеро Янгулбаев ИбрахӀима. ХӀара кризис сацае аьлла кхайкхам бира цо Закаевга. Янгулбаев къамел дечуьра юкъара ваьккхира Украинан эскарна юкъахь тӀамехь дакъалоцучу Ичкери батальонан пресс-секретаро Джамбетов Хьусайна. Хетарехь, Янгулбаевн дешнаш Закаевна критика еш санна тӀеэцнера цо. Цхьа хан яьлча конфликте даьлла хьал дерзира. Ӏадатан куьйгалхочо шена бехк ца билар дийхира шен дешнаш шога хетарна. Францин конференци йоьрзуш дӀакхайкхира цхьалли ницкъ болам кхуллуш хиларх. Иштта къобалйира даим болх беш хин йолу кхеташо. Цуьнан куьйгалхо къастийра толам комитетан хьалханча Сулейманов Джамбулат. Разумеется, два съезда — это последствия наших разногласий. Разногласий не последних двух десятилетий, а разногласий, которые восходят к середине 90-х и отсутствию единой концепции государственного строительства. И мы сегодня предложили чеченскому народу не оглядываться больше в прошлое, где есть очень большой клубок противоречий, а смотреть в будущее. Для этого мы создали Национальный совет и предложили концепцию дальнейшего развития. Брюсселерчу конференцин декъашхоша резолюци тӀеийцира, цу тӀехь дӀахьедира ницкъ ца беш Оьрсийчоьнан, Нохчийчоьнан юкъаметтиге йист яккха еза аьлла. Съездашкахь иштта дӀахьедира Украинан хадам болуш гӀо латторах Оьрсийчоьнан оккупанташна дуьхьал бечу турпалийн тӀамехь. Лайк хӀоттае кху видеона, яхьийта шайн доттагӀашна а, гергарчарна а. Язло Маршо радион агӀоне, Къилбаседа Кавказехь хуьлучу коьртачу хиламех дерг хаархьама.